Ah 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 Descriva Torino con una parola Media, tante parole ma... Media Fredda In crescita Caotica Tuiste In letargo Magica Carina Provinciale E' molto bella dai Wonderful Fredda Magica Una bella città Potrebbe essere interessante E' una bella città con tanti estracomunitari Mi sembra un Bronx Che non ne possiamo più Ce n'è ancora di cose da fare, tantissime Ecco, quello che rappresenta tanto la città Che io amo molto Da un intero ragazzo E' il suo simbolo La molla antonelliana Dei fratelli Antonelli Affascinante Signoride Bella Disasse Ma interessante Con una parola che è bellissima A me piace moltissimo